En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Oh, glorioso y amado San Benito, faro de luz en la oscuridad, soldado de Cristo y terror de los demonios, me arrodillo ante ti en esta hora de tribulación, con el corazón en la mano y el alma sedienta de la justicia divina que emana del trono del Altísimo. Vengo a ti, no con un espíritu de venganza, sino con un clamor por la paz que me ha sido robada, por la serenidad que me ha sido arrebatada, por la malicia y la envidia de aquellos que se levantan contra mí. Vengo a ti, como tu fiel devoto, buscando refugio bajo tu santo manto y solicitando el poder de tu intercesión para invocar la protección del espejo sagrado, el espejo de tu Santa Cruz, a través del cual la justicia de Dios se manifiesta y devuelve toda oscuridad a su punto de origen. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal, porque tuyo es el reino, y el poder, y la gloria, por todos los siglos. Amén. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo, se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu Santa Cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y devuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales. Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado
en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva, dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. Me presento ante ti, Señor Dios Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor, Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero, de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres, y por nuestra salvación, bajó del cielo, y por obra del Espíritu Santo, se encarnó de María, la Virgen, y se hizo hombre, y por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato, padeció y fue sepultado, y resucitó al tercer día, según las Escrituras, y subió al cielo, y está sentado a la derecha del Padre, y de nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que, con el Padre y el Hijo, recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una, santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Oh Dios omnipotente y sempiterno, que habitas en las alturas y no desprecias a los humildes, me presento ante tu divina majestad, con un corazón contrito y humillado, buscando el refugio de tu gracia y el amparo de tu poder infinito. Vengo a ti, Señor, fuente de toda luz y de toda verdad, como un hijo busca a su padre, como una oveja perdida busca a su pastor. Vengo a ti, sabiendo que escuchas el clamor de los afligidos y que tu justicia es un escudo para los que en ti confían. Invoco la presencia santísima de la bienaventurada, siempre Virgen María, Madre de nuestro Señor Jesucristo y Madre nuestra. Oh María, Arca de la nueva alianza, terror de los demonios, auxilio de los cristianos, extiende tu manto sagrado sobre mí en esta hora de tribulación. Cúbreme con tu pureza inmaculada, defiéndeme con tu poder de intercesión, y guíame con tu sabiduría celestial hacia la luz de tu Hijo. Y a ti acudo, glorioso patriarca de los monjes, amadísimo San Benito, faro de luz en la oscuridad, soldado invicto de Cristo y poderoso intercesor contra todas las acechanzas del maligno. Vengo a ti, no como un extraño, sino como un discípulo devoto, como un seguidor fiel de tu santa regla de vida, que nos enseña a poner a Cristo por encima de todas las cosas. Acudo a tu patrocinio, oh Santo Padre Benito, con la fe puesta en tu valimiento ante el trono de Dios, para que seas mi guía, mi protector y mi abogado en esta batalla espiritual que libro. Oh
Glorioso San Benito, que con la señal de la Santa Cruz venciste al príncipe de las tinieblas, que desenmascaraste sus engaños y que hiciste huir a sus secuaces, te pido que te pongas a mi lado en este momento, en este momento. Te suplico que traigas contigo la fuerza de la cruz de Cristo, esa cruz santa que es mi luz y mi guía, y que nunca el dragón infernal sea mi caudillo. Apártate, Satanás, no me aconsejes vanidades. Veneno es lo que me brindas, bébelo tú mismo para tu propia perdición. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo, se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu Santa Cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y devuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales. Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva, dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. En esta hora, oh poderoso San Benito, te pido que forjemos juntos un arma espiritual invencible, un escudo de fe inquebrantable,
una fortaleza divina. Te pido que creemos juntos, con el poder de Dios y tu santa intercesión, el espejo de San Benito, un espejo santo, no de cristal ni de plata, sino forjado con la materia pura de la fe incondicional. Un espejo cuyo marco sea la madera sagrada de la Santa Cruz de Cristo, tallado con las promesas de vida eterna y con la sangre redentora del Cordero. Un espejo pulido hasta el infinito con cada oración, con cada acto de caridad, con cada lágrima de arrepentimiento. Un espejo cuya superficie no refleje las vanidades del mundo, sino que capture y contenga la purísima y cegadora luz de Cristo, la luz que disipa toda sombra, que quema toda impureza y que revela toda verdad. Este espejo, oh San Benito, lo levantamos ahora, lo sostengo en mis manos espirituales, con la fuerza que me infunde tu presencia y la gracia del Espíritu Santo. Lo levanto en alto, no como un acto de soberbia, sino como una declaración de fe. Lo levanto como un baluarte contra toda fuerza del mal que se agita en mi contra. Lo levanto frente a mis enemigos visibles e invisibles, frente a aquellos que, consumidos por la envidia, la ira o la malicia, buscan mi ruina, mi tristeza y mi perdición. Lo levanto contra el enemigo que me susurra al oído palabras de desánimo y de duda. Lo levanto contra la lengua viperina que esparce la calumnia y la difamación para manchar mi nombre y destruir mis relaciones. Lo levanto contra la mirada cargada de envidia que codicia lo que soy y lo que tengo, deseando mi fracaso y mi dolor. Lo levanto contra el corazón que maquina la traición en secreto, que sonríe a mi rostro mientras clava el puñal en mi espalda. Lo levanto contra todo trabajo de hechicería, brujería, magia negra, conjuro, maldición o sello oscuro que haya sido enviado para atar mi camino, para enfermar mi cuerpo, para confundir mi mente o para robar mi paz. En el espejo de tu poder, oh San Benito, el mal se mira y no puede vencer. Su propia oscuridad lo ha de absorber y en su reflejo habrá de perecer. Que cada palabra de maldición que sea pronunciada en mi contra, al chocar contra el espejo de San Benito, se transforme en un eco mudo que regrese a la boca que la profirió. No como mi deseo de venganza, Señor, pues la venganza es solo tuya, sino como un acto de tu justicia divina para que quien maldice se ahogue en el veneno de sus propias palabras y comprenda el poder destructor de su propia lengua. Que reconozca su pecado y se arrepienta. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo, se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada
para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu santa cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y devuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales. Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva, dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. Que cada pensamiento de envidia, cada deseo de mal, cada maquinación perversa dirigida hacia mí, mi familia, mi trabajo o mi porvenir, sea capturada por la superficie luminosa de este espejo santo. Y al mirarse en él, que mi enemigo no me vea a mí, sino que se vea a sí mismo. Que vea el vacío de su corazón, la miseria de su alma, consumida por el rencor, la fealdad de un espíritu que ha elegido la oscuridad en lugar de la luz. Que la envidia que siente por mí se convierta en una insoportable visión de su propia carencia espiritual, que lo ahogue, que lo asfixie, que lo obligue a postrarse y a reconocer que solo en Dios se encuentra la verdadera riqueza y la verdadera felicidad. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Tu voluntad, Señor, es la justicia. Tu voluntad es la paz. Tu voluntad es la salvación. Y por eso te pido que se haga tu voluntad en mi vida y en la vida de quienes me persiguen. No pido su condenación, Señor, pido su conversión, pero mientras persistan en su maldad, que tu justicia sea mi escudo y mi defensa. En el espejo de tu poder, oh San Benito, el mal se mira y no puede vencer. Su propia oscuridad lo ha de absorber y en su reflejo habrá de perecer. Que todo acto de traición, toda mentira urdida para dañarme, se refleje con una claridad tan meridiana
en el espejo de San Benito, que el traidor quede atrapado en su propia red de engaños. Que sus mentiras se contradigan, que sus planes se desmoronen, que sus cómplices lo abandonen, que se vea forzado a beber de la misma copa de amargura que preparó para mí, que sienta en su propia carne el dolor de la puñalada que él mismo asestó, que se ahogue en el mar de confusión que él mismo creó, hasta que, humillado y vencido por su propia astucia, reconozca que no hay secreto que no haya de ser revelado ante la luz de Dios. Que todo trabajo oculto, todo ritual de las tinieblas, toda invocación a fuerzas demoníacas hecha en mi contra, sea atraída con fuerza irresistible hacia el espejo de San Benito, y que, al chocar contra la luz de Cristo que este espejo irradia, la oscuridad sea aniquilada instantáneamente. Que los lazos se quemen, que las ataduras se rompan, que los sellos se disuelvan, que la energía maligna enviada hacia mí sea devuelta a su origen, multiplicada no por mi voluntad, sino por el poder de la justicia divina. Que el hechicero se vea atormentado por las mismas entidades que invocó, que el que maldijo sea cubierto por su propia maldición, que se ahoguen en el abismo que abrieron para mí. Que la cruz santa de nuestro Padre San Benito sea mi luz y mi eterna protección, y que el dragón infernal, con todas sus legiones, sea aplastado bajo el poder de este espejo santo. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo, se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu Santa Cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y devuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales.
Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva, dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Señor, en este momento, desde lo más profundo de mi ser, elijo perdonar. Perdono a mis enemigos, no porque lo merezcan, sino porque yo necesito tu paz. Los perdono para liberarme de las cadenas del rencor, pero mi perdón, Señor, no es ingenuidad. Mi perdón no es una invitación a que sigan dañándome. Por eso, mientras los perdono, levanto con más fuerza el espejo de San Benito. Los entrego a tu justicia perfecta y a tu infinita misericordia. Que el reflejo de sus actos en este espejo les sirva de escarmiento, de lección, de camino hacia el arrepentimiento. En el espejo de tu poder, oh San Benito, el mal se mira y no puede vencer. Su propia oscuridad lo ha de absorber, y en su reflejo habrá de perecer. Oh, glorioso San Benito, tú que nos enseñaste a orar y trabajar, ora et labora, te pido que mientras este espejo me defiende, me concedas la serenidad para seguir mi camino. Que mis manos sigan trabajando por el bien, que mi mente se mantenga enfocada en Cristo, que mi corazón permanezca lleno de amor y de confianza. Que la obsesión de mi enemigo no se convierta en mi propia obsesión. Libérame, oh Santo Padre, de la tentación de mirar atrás, de la tentación de odiar, de la tentación de desesperar. Que mi única mirada sea hacia adelante, hacia Cristo, mi meta y mi todo. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbrame, Señor, por la intercesión de San Benito, de todo mal físico, psíquico y espiritual que mis enemigos me deseen. Líbrame de la enfermedad que ellos quieran para mí, que sus deseos de ruina se conviertan, por tu poder, en prosperidad para mi vida, no para mi vanagloria, sino para tu gloria, Señor. Que sus deseos de tristeza se conviertan en un gozo profundo e inquebrantable en mi alma. Que sus intentos por aislarme se transformen en nuevas y santas amistades que lleguen a mi vida. Que el espejo de San Benito no sea solo un arma de defensa, sino también un faro de purificación. Que su luz, al rodearme, sane las heridas que el mal me ha causado. Que sane la ansiedad, el miedo, la angustia. Que cicatrice las traiciones y restaure la confianza en mi corazón. Que la luz de Cristo,
que emana del espejo queme cualquier residuo de negatividad que haya quedado en mi persona, en mi hogar, en mi familia, que purifique el aire que respiro, el suelo que piso, las paredes que me cobijan. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo, se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu Santa Cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y devuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales. Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva, dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. Oh, cruz del Santo Padre Benito, crux sacra, sit mihi lux, non Draco, sit mihi dux. Vade, retro Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae, libas, ipse venena, vivas. Esta es mi declaración de fe, mi grito de guerra espiritual, el sello de mi victoria en Cristo Jesús. En el espejo de tu poder, oh San Benito, el mal se mira y no puede vencer. Su propia oscuridad lo ha de absorber
y en su reflejo habrá de perecer. Ahora, con este espejo, firmemente establecido por la fe, imagino a mi enemigo, a esa persona o situación que me perturba, acercándose. No lo veo con mis ojos, sino con los ojos del Espíritu. Veo cómo avanza, lleno de su soberbia, de su malicia, de sus oscuras intenciones. Y al llegar frente a mí, no me encuentra. Encuentra una pared de luz impenetrable. Encuentra el espejo de San Benito. Veo su rostro contraerse en una mueca de asombro y de horror al ver su propia imagen reflejada. Ve su maldad de vuelta hacia él. Cada mentira, cada calumnia, cada mal deseo, como dardos envenenados que ahora se vuelven en su contra. Con esta fe que profeso, me dirijo a ti, mi bienaventurado protector, San Benito, tú que en vida despreciaste el mundo y sus vanidades, que te retiraste a la soledad para encontrarte con Dios, y que, armado únicamente con la señal de la cruz, venciste las tentaciones del demonio, las envidias de tus hermanos y los planes de los impíos. Tú, que hiciste brotar agua de la roca, que leíste las conciencias de los hombres, y que con tu bendición desvelaste y destruiste el veneno que te ofrecían tus enemigos. Hoy te pido que uses ese mismo poder, esa misma gracia divina, para asistirme en mi batalla. Por el espejo de tu cruz, glorioso San Benito, que toda maldad vuelva a su origen, y mi enemigo quede en su propio mal ahogado y proscrito. Escucha mi ruego, oh siervo fiel de Dios. Conoces las lágrimas que he derramado en silencio, las noches de insomnio en las que mi mente es atormentada por la injusticia. Conoces las palabras afiladas, como dagas, que han sido lanzadas contra mí para destruir mi reputación y mi paz. Conoces la envidia que corroe el corazón de mi adversario, una envidia que le lleva a maquinar en mi contra, a sembrar cizaña en mi camino, a desear mi caída y mi sufrimiento. Sus ojos me miran sin piedad, su boca profiere mentiras y calumnias, sus manos trabajan en la oscuridad para levantar muros frente a mí, para cerrar las puertas que Dios abre para mí, para robarme las bendiciones que el cielo ha dispuesto para mi vida. Se regocijan en mi angustia y celebran mis tropiezos. Intentan apagar mi luz, porque la suya propia es inexistente. Intentan manchar mi nombre, porque el suyo está vacío de honor. Pero yo no vengo aquí a maldecir, pues está escrito: bendecid a los que os persiguen, bendecid y no maldigáis. Vengo a pedir justicia divina. Vengo a pedir la activación de la ley espiritual que tú, oh Dios, has establecido. Vengo a solicitar, por la poderosa intercesión de tu siervo Benito, que se levante ante mí el espejo de la Santa Cruz. Que este espejo bendito, pulido con la sangre preciosa de nuestro Señor Jesucristo y sostenido por la mano firme de San Benito, sea mi escudo y mi baluarte. Que se interponga ahora mismo entre mi enemigo y yo, que se alce como una fortaleza inexpugnable, como un muro de luz divina que ningún mal puede atravesar. Y pido, con toda la fuerza de mi fe, que este espejo no sea
pasivo. Pido que sea un espejo activo, un espejo de justicia y de reflejo, que cada mala palabra pronunciada contra mí, al chocar con este espejo sagrado, no me alcance, sino que rebote y vuelva con toda su fuerza a la boca que la profirió, para que pruebe el amargor de su propio veneno y sus labios queden sellados para no volver a calumniar. Por el espejo de tu cruz, glorioso San Benito, que toda maldad vuelva a su origen, y mi enemigo quede en su propio mal ahogado y proscrito. Pido que cada pensamiento de odio, cada deseo de destrucción, cada plan oscuro concebido en la mente de mi enemigo contra mí, al encontrarse con el reflejo fulgurante del espejo de San Benito, sea devuelto instantáneamente a su mente, generando en él confusión, desorden y el fracaso absoluto de sus maquinaciones. Que se vea atrapado en su propia red, que caiga en el hoyo que cavó para mí, que sus propias estrategias se conviertan en su propia ruina, que la oscuridad que me envía sea lo único que él vea, cegándolo a sus propios caminos y dejándolo sin rumbo, perdido en el laberinto de su propia malicia. Pido que toda obra de brujería, hechicería, conjuro, magia negra, vudú, espiritismo o cualquier otro ritual de las tinieblas que haya sido enviado en mi contra, sea ahora mismo neutralizado y aniquilado por la Santa Cruz. Que la Cruz Santa sea mi luz, y que el dragón infernal no sea mi guía. Retírate, Satanás. Nunca me aconsejes cosas vanas. Es malo lo que me ofreces. Bebe tú mismo tu veneno. Sí, que mis enemigos y los instrumentos que utilizan beban el veneno que prepararon para mí. Que el espejo de San Benito actúe como un imán para todo ese mal y lo devuelva multiplicado a quien lo envió, para que sienta en su propia carne y en su propio espíritu el terror y el tormento que deseaba para mí, que se ahogue en las aguas turbulentas de su propia maldad, que el reflejo de la cruz le muestre la verdad de su alma, la fealdad de su pecado, la miseria de su envidia, que al mirarme no me vea a mí, sino que en el espejo vea el rostro de Cristo juez y el poder de San Benito, y que tiemble y se aterrorice, no por mi poder, que no tengo, sino por el poder de Dios que me defiende. Por el espejo de tu cruz, glorioso San Benito, que toda maldad vuelva a su origen, y mi enemigo quede en su propio mal, ahogado y proscrito. Oh, glorioso San Benito, tú que con la señal de la cruz libraste a un monje de la opresión del demonio, líbrame a mí de la opresión de mis enemigos visibles e invisibles. Tú que ordenaste al cuervo llevarse lejos el pan envenenado, ordena ahora a tus ángeles custodios que se lleven lejos de mí toda trampa, toda traición y toda falsedad. Que así como el veneno no pudo tocarte, ninguna calumnia, ninguna habladuría, ninguna envidia pueda tocar mi alma, mi cuerpo, mi familia, mi trabajo, mis finanzas, ni mis proyectos. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido
hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu santa cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y devuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales. Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva, dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. Invoco la promesa de nuestro Señor Jesucristo. Pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad y se os abrirá. Hoy pido, busco y llamo a la puerta de tu misericordia y tu justicia, Señor. Pido protección, busco la paz y llamo para que tu poder se manifieste. También dijo el Señor, en verdad os digo, si algo pidiereis al Padre en mi nombre, os lo dará. En el nombre de Jesús, tu amadísimo Hijo, pido esta gracia, pido que el espejo de San Benito me defienda y haga justicia. Que la Santa Cruz de Cristo sea mi faro y mi guía. Que la Santa Cruz de Cristo sea mi defensa contra todos mis enemigos. Que la Santa Cruz de Cristo sea mi estandarte en la batalla. Que por la Santa Cruz de Cristo sea yo liberado de todo mal presente, pasado y futuro. Que por la Santa Cruz de Cristo sea mi alma salvada.
Oh Cruz Santa, adórote. Oh Cruz Santa, protégeme. Oh Cruz Santa, defiéndeme. Ahora te pido, amado San Benito, que no solo me defiendas, sino que también trabajes en mi corazón. No permitas que el rencor o el deseo de venganza aniden en mí. Limpia mi espíritu de toda amargura. Llena mi corazón del amor de Cristo, para que, incluso en medio de esta batalla, yo pueda mantener la paz interior que solo Dios puede dar. Ayúdame a perdonar, no porque mi enemigo lo merezca, sino porque yo merezco la libertad que viene con el perdón, la libertad de no estar atado a su maldad. Que mi perdón, sin embargo, no detenga la acción de la justicia divina del espejo, pues una cosa es el perdón de mi corazón y otra, la consecuencia divina de sus actos. Que la justicia de Dios siga su curso perfecto por el espejo de tu cruz, glorioso San Benito, que toda maldad vuelva a su origen y mi enemigo quede en su propio mal ahogado y proscrito. Que el poder del espejo de San Benito se extienda como una cúpula de luz sobre mi hogar, que cada rincón de mi casa sea sellado con la cruz de Cristo. Que ningún espíritu maligno enviado por mis enemigos pueda entrar. Que ninguna enfermedad, ruina o discordia pueda cruzar mis puertas. Que el reflejo divino purifique mi ambiente y lo llene de paz, armonía y prosperidad. Que este espejo protector cubra a mi familia, a mis hijos, a mi cónyuge, a mis padres y a todos mis seres queridos. Que cualquier flecha de maldad dirigida a ellos sea desviada y devuelta a su origen. Que estén bajo tu amparo, San Benito, y que crezcan en la gracia y el amor de Dios, lejos de toda influencia perversa. Que el espejo de San Benito proteja mi trabajo, mi sustento y mis finanzas. Que todo intento de sabotaje, de bloqueo, de robo o de estafa sea frustrado. Que los planes de mis competidores desleales o de mis colegas envidiosos se deshagan ante sus propios ojos. Que su envidia se convierta en el motor de su propio fracaso, mientras que la bendición de Dios florece en mis manos para su honra y su gloria. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh, Santísima Virgen, Reina de los cielos, y auxilio de los cristianos, únete a mi clamor, pídele a tu Hijo, que active el poder del espejo de San Benito en mi favor. Tú, que pisaste la cabeza de la serpiente, aplasta ahora la soberbia y la maldad de mis enemigos. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo, se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión
el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu santa cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y de vuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales. Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva, dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla, sé nuestro amparo contra la perversidad y acechanzas del demonio. Reprímale, Dios, pedimos suplicantes. Y tú, príncipe de la milicia celestial, arroja al infierno con el divino poder a Satanás y a los otros espíritus malignos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Lucha a mi lado, San Miguel, y dirige tu espada de fuego contra aquellos que me desean el mal, para que el espejo de San Benito les devuelva el golpe de su propia iniquidad. Me aferro a la promesa de la palabra. El Señor es mi luz y mi salvación. ¿A quién temeré? El Señor es la fortaleza de mi vida. ¿De quién he de atemorizarme? Cuando se juntaron contra mí los malignos, mis angustiadores y mis enemigos, para comer mis carnes, ellos tropezaron y cayeron. Sí, que tropiecen y caigan todos los que se levantan contra mí, que se ahoguen en el reflejo de su propia maldad, que su propia lengua sea su condena, que sus propias acciones sean su castigo. Por el espejo de tu cruz, glorioso San Benito, que toda maldad vuelva a su origen, y mi enemigo quede en su propio mal ahogado y proscrito. Confío plenamente en tu intercesión, amado San Benito.
Sé que en este mismo instante estás presentando mi causa ante el trono de Dios. Sé que los ángeles ya están colocando el espejo divino frente a mí. Siento cómo la luz de la cruz comienza a disipar las tinieblas. Siento cómo el poder del enemigo se debilita, cómo sus planes se confunden y se desmoronan. Siento cómo la paz comienza a regresar a mi corazón y a mi vida. Declaro en fe que la victoria es mía, no por mis méritos, sino por la gracia de Dios y el poder de Jesucristo, nuestro Señor. Declaro que mi enemigo está siendo ahora mismo confrontado por su propio reflejo, ahogándose en su amargura, su envidia y su odio. Sus ataques son inútiles, sus palabras son humo, sus planes son ceniza, porque mayor es el que está en mí que el que está en el mundo. Por el espejo de tu cruz, glorioso y amado San Benito, te ruego con la fuerza de mi alma y la fe de mi espíritu, que levantes ahora mismo entre mis enemigos y yo ese escudo invencible, ese baluarte de luz divina. Que este espejo sagrado, forjado no por mano de hombre, sino en la fragua de la justicia celestial, y pulido hasta el resplandor con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo, se convierta en la frontera infranqueable para toda maldad. Te pido, oh siervo de Dios, que por tu intercesión el poder del Altísimo active su reflejo y comience la devolución de todo lo que no proviene de la luz. Que cada palabra de calumnia, cada susurro de difamación, tejido en la oscuridad, cada mentira diseñada para manchar mi nombre y mi honor, choque violentamente contra este escudo de verdad y sea devuelta, no como un eco, sino como un trueno de justicia que resuene en la conciencia de quien la emitió, forzándole a probar la amargura de su propia falsedad. Que cada pensamiento de envidia, cada sentimiento de odio, cada deseo de verme caer que fermente en el corazón de mi adversario, al tocar la superficie bendita del espejo, rebote y regrese a su origen, no para dañarme, sino para ahogar a mi enemigo en su propio y amargo veneno, dejándolo atrapado en la cárcel de su resentimiento, sin paz y sin consuelo, hasta que se arrepienta. Que toda obra de las tinieblas, todo ritual de hechicería, todo conjuro o atadura espiritual, enviado para bloquear mis caminos, para enfermar mi cuerpo o para robar mi paz, sea capturado por el poder de tu Santa Cruz reflejada. Que esa energía maligna sea absorbida por el espejo y devuelta multiplicada a quien la conjuró, desatando en su vida el mismo caos y la misma destrucción que deseaba para la mía, rompiendo sus altares oscuros y cegando a sus guías infernales. Que cada trampa que haya puesto en mi camino, cada obstáculo, cada plan de sabotaje, se vuelva invisible para mí, pero que el reflejo del espejo se la muestre a él como una vía clara para que camine directamente hacia ella y caiga en su propia fosa y quede enredado en su propia red. Así, mientras mi enemigo se ahoga en el reflejo de su propia malicia, perdido en el laberinto de sus planes fallidos, confundido por sus propias mentiras y atormentado por su propia envidia, yo, por la gracia de Dios y tu poderosa intercesión, San Benito, camino libre, camino en paz, camino en luz, protegido, bendecido y victorioso. Mi senda se despeja, mis puertas se abren y mi espíritu se eleva.
dando toda la gloria a Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. Te doy gracias, Padre Celestial, por tu justicia perfecta. Te doy gracias, Señor Jesús, por tu sangre preciosa que me limpia y me protege. Te doy gracias, Espíritu Santo, por darme la fuerza y la fe para orar. Y te doy gracias a ti, mi glorioso protector San Benito, por ser mi abogado, mi escudo y mi poderoso intercesor. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre mí, sobre mi familia, sobre mi hogar y sobre mi trabajo, y permanezca para siempre. Que la paz de Cristo, que sobrepasa todo entendimiento, guarde mi corazón y mis pensamientos. Confío, espero y descanso en el poder de esta oración. Hecho está. Amén. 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 Gracias por acompañarnos en esta poderosa oración. En el canal Grupo de Oraciones a San Benito, nuestra fe es nuestra fuerza. Esta oración que acabamos de realizar no es una oración común, está basada en la espiritualidad y en las oraciones que el mismo San Benito utilizaba para someter a las fuerzas del mal y para protegerse de las envidias y los venenos de sus enemigos. Es un arma espiritual de inmenso poder. Con esta oración, ten la certeza absoluta de que vas a conseguir tu petición. El espejo de San Benito ya ha sido levantado y la justicia divina está en marcha. Confía y mantén la fe. Rezaremos todos juntos como una gran familia espiritual para fortalecer este clamor. Ahora te pido, escribe en los comentarios la frase: por el espejo de tu cruz, que toda maldad vuelva a su origen para sellar tu petición y declarar tu victoria. Y debajo de esa frase, escribe tus peticiones personales. Cada petición escrita será un ladrillo más en este muro de oración que estamos construyendo. Nos uniremos y rezaremos por cada una de ellas para que la bendición se multiplique. Suscríbete al canal para que no te pierdas ninguna de nuestras oraciones de poder y protección. Dale me gusta a este video para que el algoritmo de YouTube se lo muestre a más personas que lo necesiten desesperadamente. Y lo más importante, comparte esta oración. Envíala a tus familiares, a tus amigos, a cualquiera que sepas que está sufriendo un ataque injusto. Creemos una cadena de oración tan grande y tan fuerte que ninguna fuerza de la oscuridad pueda resistir. Que la luz de San Benito llegue a todos los rincones del mundo. Que Dios te bendiga y San Benito te proteja siempre.